Tervist. Oleme siis meie korteris. Jah, korteris. Tegelikult on juba hommik. Aga siis milline see meie elamine siin siis on? See on väga, väga mõnus korter. Et, siis, siin te näete siis kööki praegu. Tüke suur köök. Kus on ka üleval on magamistuba. Väga mõnus suur vood on see. Kui me liigume edasi siit uksest, siis me näeme suurt elutuba. Mis on ka väga avane suur. Ja jällegi üleval on magamistuba. Kus ma olen sinna? See on ka suur vood. See on väga hea vood. Siia poole ja veel üks magamistuba. Kus magas kodanik Karljast. Ja leiamegi üles vannitoa. Vannitoal on üks puudus ainult dušikardinatele. Muidu on päris mõnus. Aga dušikardinatele. Ja kui me nüüd liigume siit edasi, siis me jõuamegi tagasi kööki. Selline väike ringkäik meie majas. Mõtlesime, et lähme funikulaariga, aga vaadates või siia jõudes ja vaadates, mis siin on, siis ei. Astusime hetkel tagasi välja Ungari rahvusgaleriist. Saime näha nii kohalikku Ungari kui siis ka välismaad loomingut. Pest on avastatud nüüd Buda hoialt. Mis me siis tellisime? Kohalik toit, traditsiooniline kuljas, leivas, saias. Kuline. Jaa. Väga hea. Täielik jaht. Ja kus suures, mida kaugemale me liigume, seda odavamaks kõik muutub. Õnneks me ei ole kõik veel ära ostanud. Ei tohi neid videosse panna, sest see on pornograafiline. Räägi, mis sa endal ostsid? Ma endal väga ei ostnud, ma ostsin lähedastele. Aga me ei saa panna, sest see muutub pornograafiliseks. Siis juhu. Ausalt, ausana. Ylkä maat, mä en halua se tunne. Grand Bazaar Vol 2 Budapest Edition. Me saime nyt kõik asjad, mis me tahtsime. Meil on kõik olemas nüüd.
võime rahus prahasse sõitin ja ka tuusi asju ostma. Ja see vihma saab, nii me peame enamus ajast nagu sees olema. Vähemalt kuulu järgi saab seal vihma. Me ei ole siis kindlad, raudselt ei saa. Mis meil veel puudu on tegelikult? Puudu on mitte minul. Ma olen ikkagi alajaline. Puudu on Tokai, kohalik Ungari vein. Ja me jahime seda. Salami su, ausõna. Ma hakkan nüüd kohe tänaval salamit sööma. Ühe võtan. Ühe võtad? Jah. Tot ka või? Proovid niimoodi ühe ja siis proovid kaks. See on looma liha. Proovid terve pakki. Siin saame sellest Moskva elamust. Väga moskvalik elamus. Mis sul seal telefoni taga on? Siin on parima transportipilet ja halvima transportipilet. Ja halvim transport oli? See, kes videosi vaatas, see teab. Vaadake viiendat osa. Ja parim? Parim oli ikkagi lennuk. Kiiresti ja mugavalt ja süüa sai ka. Veinile, tasuta veinile. Näite seda paperit ka mulle. Seda teist. Ja räägi, mis toimub. Mängisime väikest sõnamängu ajavinteks. Mis võitis? Mina kahjuks ei võitinud. Bussi läinud bussijaamast. Buss läks areena kõrvalt. Ma käisin esimest kord elus bussivetsas, see oli kole. Uksul jääst lahti, mitte mingit siltega midagi olnud. Et seal tõttu tohi. Moomikul kell 6 kohal jõuame peale seda lihtsalt toores tööd. Ma võin kihla vedada, et me oleme lihtsalt jumala smashed, täiesti pudi lihtsalt, mitte midagi aru ei saa. Tegelikult ka.